Tulung pang buung mati bin jahat. Jeg yén orang kéweh, idup kéweh, yén orang demen ya demen. Benang jani nyén kal ajak bakal mitung moné gaé gedé. Lah tugal. Rungu apa ya sing apa ya bongol. Yén bubuk di makangén man karang rerama suba ngalin kedua mati. Benyem tunggal jak dua si sepati rungu. Ngapa tuh, Ru? Yé, Madé. Oh. Wéh, ini. Aduh. Wéh, mémé. Lo nak binan-binan déh. Wéh, ngapa nih? Nih, gaé nih keranggon duré nang. Oh. Ini nih, nang sing melah ngejang di jo kelalih awak kapah jumah. Wéh, napi asta nih? Suba pekak orin pedané ada progemal né kal, né mapayas, né suba ada gaé gedé, né kal mangon, melah ngejang pada garang tetani. Oh, kénten ini angon, ini di apa ini, di angon. Ajak tugal kelih nyoba di luar negeri, sing bisa basa Bali ya, gitu ya. Oh, tiang ke luar negeri, mara balik tiang ini, jani bingung tiang ini, mara suud di tajen ini, lacur tiang, telah pipisé. Matajen mana? Oh, matajen, matajen, telah pipisé ini. Tapi untung tuni ada tiang man nguapin di tetangga, ada nak sing nu. Yé, ilang busan tu nguap mat lo. Oh, nulungin, nulungin, gelod, di benang gelod lo. Oh, ngujang gaé ditu busan nyidih nasi kan ditu. Oh, nulungin bejak nasi. Sing nyemak gaé ditu. Aing ini bener jemak nasi, lemang piring. Cang sing ngemeling sing madé, dé cenik madé di luar negeri. Jadi kak teko dang mulih kapah-kapah, nak saja senawang gaé yo. Sing dadi kéto bin mani nyan. Nak sing mani nak suba urip, rerama urip pidan, idup bekal papat. Suka, duka, lara, pati. Suka, duka, lara, pati. Oh, kénten. Do di deman kan uno, masan ada nak suka, liang masih, beneng ada nak duka, wapan. Oh, ya, ngentok-ngentok itu. Udah piring ngajak ngasih san. Oh, ini ke sana ini karena ini tetangga neng lapen jor ini ada rapi as dan em karya ngaben ini bikin apa-apa dan palebonan. Wih, palebonan. Palebonan. Oh, tu pemati dan soalan. Dini perlu lantas do onyo ajak kal mati. Gitu. Oh. Dini pang rungu tekén hidup bermasyarakat, lekar di menyo dini, ngoyong dini, kéngkén nak dini. Pang kéto, madé do calo di luar negeri. Oh, yang di luar negeri cuek aja ini. Cuek, nah, lén itu tongos dong. Dini gitu. Om dah kali kansa, kali kansa. Oh, berarti kalau tiang kemo harus milu raya nih, milu hebat nih. Oh, bang, pang kéné nak apa? Aji melén kebal nih. Ya selam ya putih nyak luwung mau tunggal. Satu ilmu satu perguruan model. Rua bineda, rua bineda. Ini melah aja lah, melah aja. Ayo, ayo, ayo. Nak kéweh hari tiing saja nih. Oh. Pidan mara aluh ni tiing. Ija mah. Pidan aluh ni tiing, jani tiing kéweh suba pidan kalau gini. Nyanan, onyo ngidang sing ngakal nenek ibu nak orang kalau mal. Sing dadi sing ngono. Oh, kénten. Oh, do akal-akal lo, benar kéngkén aluh ngalih. Mula dasar tuyuh ngalih ke ngalih yadnya, tiing paman tiing kéné, oh, nek. Tiing gading néné anan. Tiing gading. Ding dong. Oh, kéngkén cara ngaéné. Ngaéné ada muruk ling cenik. Nak bisa tu ling lekad sing mula muruk mula. Oh, kéné dini. Oh, kéné né. Ya melah ngejang pada gadé tetani, bimani pada munyo, pada ngap menggaé pada munyo uyut. Oh. Oh, pang cedek mah kenyung. Nah, jani né. Tah néné anan. Yén mani-mani angon tah, dadi sing awak ngejang. Dadi sing. Né sanjata néné anan. Ngejang tah mani, dija tongos ilit, jin saung. Jang deh awak jak dikéné ngejang tah. Oh, di saung harus. Oh, di saung kan. Tu onyong lah song. Oh. Sombrero. Ah, sombrero. Berangkat, berangkat dulu, berangkat dulu. Ini kan ini untuk apa, bunuh buyung? Ah, angon pelegak, pelegak. Angon pelegembal ini, ini. Pelegembal. Pelegembal. Bina anggon santana kén pekak, pakado kadén sing bisa magaé nyan to. Oh. Né seken tekekan tegul. Tek. Oh, né nah, tekekan, tekekan. Ah, beli né lu, né perlu né, né tekek né, né. Né kejang tuh né, né kéné ketongos mané. Oh. Ini jangan ini tadi glek gitu. Nyén nawang apa-apa jumah bisa ngayin banjar lo, glek kéné. Langsung dong né. Oh. Oh, né luung, luung. Luung né, né luung né gitu. Ané busan cocokan dingeh punya gending-gending menggending ditu, apa gending san ditu tau? Gending mas pipis itu lah. Ané di sombrero. Nak kéweh ngaba pis. Kéweh ngaba pis nak lo. Kéweh. Makané ngaba pis liu harus liu pelajah né. Oh. Nah, kéweh kan ngaba pis liu harus liu telahin jak timpal. Oh, pada ngawag telah apa sombrero. Apa makana beli ngurin sekan nénénan? Apa sekan ngurin nénénan? Bin mani lantas binyo ngayah, mau nyama belayu pang nawang, gaé to. Sing dadi ditu nguluk-nguluk apa ento digaé nak rahayu di uyut. Yén mula sing bisa, tiang bisa sing uruk tiang ru. Uruk tiang pak gitu. Oh. Kénkén gending-gending. Ada, ada, ada. Ada ngadén awak bisa, tiang nak mula sing bisa. Nah, suba dak dueg malu to anak Allah. Tumbuh luweg, to suba to anak. Da ngadén awak bisa, ditu arti melajah to anak. Di suba melajah konén karan saja bisa. Liu ané sedang pelajen kita nak mawasan. Patut cara nyampat kan dengan cara gegending. Ya. Jani nyampat asan kertas lu, buk sing tepuk. Yén buk sing aluh buat anu né, yén lu dikena apa nggo lantas kita orang. Yén kulit selam kénan banyak mi jin dadi sabun nyak kedah. Tapi luung, luung né. Yang dakin sing genah. Yén kena lantas susah apa nggo nyabunan. To melajah sekarang. Oh, terus, terus. Sok melajah. Apa kénkén gending né yang benarannya? Apa kénkén? Benah dong, sé nak angor-angor nak palo ngarit. Aduh, ngadén awak bisa. Aduh, puang anak engak dani. Oh, kénten, kénten, tuh ya. Dini uruk raga pang sing pedih. Oh. Jadi kadang-kadang tak negak, péh, kulit benyo selam pada saja selam pedih benyo. Oh, benar. Selam ya orang saja mula selam. Oh. Belog saja mula belog. Ulan belog né kelekan kita nak mau. Oh, gitu. Tapi dong saya nama asli tu ya. To perlu melajah to, ada dusut-sut. Ijo tongos melajah. Kan liu. Oh. Nyama braya. Nyama braya. Ulan di buku. Oh, di buku. Tadi imbung mengke melajah buku, maan lantas anu cak nang ningah-ningah anu. Oh. Pang bisa ditu nak kéweh mula melajah, asal kan aluh melajah. Kéweh melajah kata anu. Berarti itu dengan ada awak bisa, jangan saya bilang saya bisa, depan anaké ngadanin. Biarin, biar orang lain bilang kita bisa. Tetap melajahan terus. Oh, beda di luar negeri ini, di luar negeri tiang makelo di luar negeri itu. Orang onyang bilang, "Tiang yang paling hebat, tiang yang bisa." Oh. Ternyata sing bisa apa? Terus kumé ditu kéto. Oh, ini malu-maluin ya. Kumé ini kéné, ini dah tuh, anak. Coba, coba, oh, benar, benar. Né mara luung. Oh, sing jekaran luung masih. Kéwala ada dasar anu melajah gitu, toh. To ciri né. Ah. Dani lantas anu benyo idup makrama kéné. Dadi dua kerda beda di masyarakat, gitu tau. Ah. Dadi dua ngujang dadi. Masa anak ayah pang ada ditu. Sing ada sing gunan pis ditu, sing peluang yang mula pipis. Ah. Pis kaédéng-édéng kan. Gaé jemak. Mapan nak ngelah gaé koné, yo. Patut ngelah umah pun. Matulung tekén yéh émér. Ah. Tanpa rasa beban. Oh, gitu. Kak ngurin busan tau. Pang sing cara SMS. Iya dong. Apa? Susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Kéto di Selatukan. Pikir cerik kakak. Ke pekak ngorahin kéngkén pang nyak demen ati é. Jadi asun pada kena panas é. Demen gaé demen é. Ibu dasaré demen uling dikenah magaé. Oh, panas harus demen. Patuh yang mau delok tu anak dendeng busan dia tu anak itu numbak demen ti nai. Ternyata ia mau buru ban pipis. Oh. Patut, patut ini sebenarnya saya harus balik ke sana ini bantu mabraya di situ. Iya. Di itu di Benang Keluar ada anak sing nu sing dadi tiang bejek nasi kan. Sing dadi tukang bejek-bejek nasi mulai ini SMP suruh makan pulang. Aduh, sing dadi kéto. Sing dadi sing. Oh, tiang kemo jani, kemo jani ajak mabraya ini ajak mebat. Jani-jani, aul jak beli sih masalah, maling pudingan limunnya ngon dituk tu nah. Ini cacat sing dadi ya. Oh, ditu, oh. Nah, tetep etika mah kono ngono. Oh, etika. Etika to, nang sing dadi sing ngodok kayu gedé. Apa ya, gedé putih gedé. Ini ada nih begenyol. Ini begenyolan. Ayo. Meh, meh, meh. Nah, berkat, berkat, nih, sabar, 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 coba. Buka, buka, buka kelepetang nih, nih. Oh, ini sandikala nih, ini nanti ama liak. Ah. Iya. Yang payu, yang pasal ke kumo minjam nih, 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 nih. Kada, kada, nih, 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 nih. Nih, nih. Gampil tak tali, gampil tali paluh mah. Nih, nih, nih. Intinya, jangan lupa adat istiadatmu, karena kamu akan menjadi seperti kacang yang lupa kulit.